أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алейкум салам ва рагьматуллагь. Аявлу ва гьюрметли къардашларым, биз барыбыз да гёрюп турабыз. Аллагьу Таала бизге бизин заманда бары да ниъматланы ачып тура. Бары да биз гёрюп турагъан затлар, ары ойлашып къарасакъ, гёзлерибизни ачып, бизге гюнден-гюн ёкъ енгиллик ёкъ, къардашлар. Гьар гюн, гьар гюн башгъа зат, янгы технология бар дей, осу дей, бусу дей. Бары да янгы затлар ачылып тура, къардашлар, бизге. Тюрлю-тюрлю ашлар, тюрлю-тюрлю технологиялар. Дагъы да уьйлер тюзе адамлар, эки-уьч къат уьйлери бола биревлени. Аллагьу Таала алдынгъы адамлагъа олай ниъматланы бермеген, бизге бергендей йимик. О саялы биз, къардашлар, олай затгъа шюкюрлюк этип билме тарыкъбыз Аллагьу Таалагъа. Олай зат бизге бергенге, олай ниъматны. И бир-бирде, къардашлар, биз сююнмекликден айтып да къоябыз, нече де арив яшайбыз, женнетде йимик яшайбыз деп айтабыз. Тек, къардашлар, нечакъы озокъда арив яшасакъ да, биз женнетде йимик яшамайбыз, къардашлар. Биз женнетни гесегинде йимик яшамайбыз, къардашлар. Биз биле болгъан бусакъ герти женнет нечик экенни, англар эдик бу дюньяны тёбенин. О саялы мен эсгермеге сюемен женнетни гьакъындан, сыфатлап женнетни гьакъындан башлама сюемен Аллагьу Тааланы каламы булан. Неге тюгюл, Къурандыр, къардашлар, бизин тюз ёлгъа гёрсетеген, бизин юреклерибизни тазалап, бизге Аллагьны ёлун гёрсетеген Къурандыр, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. Аллагьу Таала айта: гертиден де муттакъилер, Аллагьдан къоркъгъанлар, женнетни бавларына ва женнетни сувлары, оьзенлерине деди. Аллагьдан къоркъа дегенде, тилибизден къоркъагъан тюгюл, къардашлар, юрекден де къоркъуп, Аллагьу Таала бизге гьарам этген затны къоюп, Аллагьу Таала бизге этигиз деп айтгъан затны этип, намазланы да этип, бары да борчланы да этип, шолар адамлар, къардашлар, муттакъилеге гиредир. Шолайлагъа Аллагьу Таала айта: мен беремен дей женнетни де, женнетни бавларын да ва сувларын да женнетни. Сонг Аллагьу Таала айта: ادخلوها بسلام آمنين дей. Аллагьу Таала муъминлеге айта: сиз женнетге гиригиз саламат булан, амин булан дей. Бир затдан да къоркъмайлы. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين дей. Аллагьу Таала айта, биз дей, Аллагьу Таала биз дегенде оьзюне айта, биз муъминлени юреклеринден ачувлукъну, душманлыкъны, бу дюньяда бир-бирине нечик ачувлукъ бар, женнетде шону мен тайдыраман дей Аллагьу Таала айта. Женнетде шо зат болмас дей, ачувлукъ бир-бирине. على سرر متقابلين. Тахларда олтуруп муъминлер, إخوانا على سرر متقابلين дей. Олар, бусурман къардашлар, агъа-ини йимик болажакъ женнетде, ачув да болмажакъ бир-бирине, бир-бирине къарап сююнежек дей, тахларда да олтуруп. Бу дюньяда йимик, къардашлар, хоншу хоншудан къачып, къардаш къардашдан къачып, олай бар чы, къардашлар, олай заманлагъа гелгенбиз, къардаш къардашдан къачагъан заманлагъа да гелип турабыз. Бир-бирине къарама сюймей, бетине къарама сюймейгенлер де бар. Къарамайман бетине шону, гёрмесем де къайырмайман дегенлер де бар. Женнетде, къардашлар, болмажакъ шолай зат. Бары да шу дюньяда бизин бары да ачувубуз, бары да женнетде Аллагьу Таала тайдыражакъ, къардашлар. Сонг Аллагьу Таала айта: لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Женнетде олагъа къыйынлыкъ гелмес дей, къардашлар. Мунда йимик авур затлар гётерип, арып, яда буса юхлап, къавшалып, олай затлар, къардашлар, бир де болмас. Аллагьу Таала бизге бар затны женнетде берген, бар да ниъматланы, бир къыйынлыкъ да болмажакъ, къардашлар. И гирген адам женнетге дагъы чыкъмас дей. Бу дюнья, къардашлар, бу дюньяны эки эшиги бардыр. Нугь алейгьиссалам айтгъанлай, дюньягъа гирди адам тувгъанда, Оьлгенде шу дюньяны эшигинден чыгъа деп айта. А женнетни чыгъагъан эшиги ёкъ, къардашлар. Бир эшикден гирген сонг, женнетни къапусундан гирген сонг, онда уже Аллагьу Таала бизге женнет гьазир этген, о уже дагъы чыгъагъан эшиги ёкъ. Онда сав яшав къалажакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «يأكل أهل الجنة فيها ويشربون ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولا يبولون», – дей. Гертиден де, женнет агьлюлер тюрлю-тюрлю ашлар ашажакъ, ичежек тюрлю-тюрлю сувлар. Олар шо ашагъан, ичген сувну, ашагъан ашны барып гьажатын этип чыгъармажакъ. Туалетге затгъа бармажакъ, болмажакъ женнетде о зат, къакъыракълары болмажакъ. «ولكن طعامهم ذلك جشاء كرشح المسك», – дей. Оланы ашы женнетде, шо ашагъан ашы, шо кекирмек нечик бола, кекиргенде шо гьава чыгъагъандан чыгъып, оьзю де арив мискни ийиси йимик чыгъажакъ дей, къардашлар. «يلهمون التسبيح والتكبير كما يلهمون النفس», – дей. Олагъа Аллагьу Таала юрегине тасбигьни де, такбирни де салар дей, шо тынышны салгъанда йимик. Гьали къарайыкъ, къардашлар, биз тыныш алагъанда, тынышны чыгъарагъанда, биз ойлашабызмы: «Мен гьали тыныш алдым, мен чыгъардым, мен тыныш алдым, мен чыгъардым», – ойлашмайбыз чы. Аллагьу Таала шолай юреклерине женнетде тасбигьни де салажакъ дей. Шо агьамият да бермейген къайсы да Аллагьны эсгерип туражакъ дей инсанлар. Шо тыныш алагъанда йимик Аллагьны эсгерип туражакъ дей женнетде, къардашлар. Дагъы да айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьны сёзлерин гелтирди. Аллагь айта деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «أعدت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Аллагьу Таала женнетде инсанлагъа, муъминлеге гьазир этгенмен дей. Салигь муъминлеге, гёзлери гёрмеген, къулакълары эшитмеген ва адамны гьакъылына гелме де гелмеген затны гьазир этгенмен дей Аллагьу Таала айта. Пайхаммар сонг Къуран аят гелтирди: «بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون», – дей. Аллагьу Тааланы сёзлерин гелтирди. Инсан билмей дей, не зат огъар яшынгъан ахыратда. Аллагьу Таала яшыргъан ахыратда огъар женнетни. Инсан билмей дей шону. Аллагь неге бере дей шону? Аллагьу Таала бере дей шогъар женнетни, шогъар этген амаллар саялы, этген яхшы амаллар саялы. Мисал, къардашлар, биз бу дюньяда бир ажайып иш гёрюп къойсакъ, бир ажайып багьалы зат гёрюп къойсакъ, бир де гёрмеген зат гёрсек, я, гёзлерим гёрюп, ажайып болуп, тамаша болуп къалды деп айтабыз. Я, ахыратгъа баргъанда буса, Аллагьу Таала айтгъанлай, биз гёзюбюз гёрме де гёрмеген затны гёрежекбиз, къардашлар. Бу токъташылгъан гьадислер биз нечакъы башыбызгъа гелмесе де, шо мунда айтылгъан гьадислерде. Тек шо зат бары да, къардашлар, болажакъ. Тек бизге амал этме тарыкъ шонда. Бизге амал этип, яхшы амаллар этип, жамаат намазлагъа юрюп, борчларын этип, садагъалар этип, яхшылыкълар этип, душманлыкъны арада тайдырып, бирлик болуп, бары да шо зат болса, Аллагьу Таала бизин женнетден магьрюм къоймас, иншааллагь. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен олтургъанда асгьаблагъа эсгере, оьзюню асгьабларына, радияллагьу ангьум, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Мен, – дей, – гертиден де билемен, – дей, – ахырынчы жагьаннемден чыкъгъан адамны». Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар хабарлайгъанда, ахыратны ишлерин айта, англата олагъа: «Мен жагьаннемден ахырынчы чыгъагъан адамны билемен», – дей. Ахырынчы адам дегенде, къардашлар, бусурман адам. Неге тюгюл, капир адам жагьаннемден чыкъмас. Бусурман адам, кёп гюнагьлары болуп, жагьаннемге гирген адам, бары да гюнагьлары чайылгъан, ахырынчы чыгъагъан адамны билемен, – дей Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам. Бу жагьаннемден чыгъагъанда сюйрелетилип чыгъажакъ, дей. Къолларына сюйрелетилип чыгъажакъ, дей. И Аллагьу Таала бугъар айта: «اذهب فادخل الجنة», – дей. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Тааланы рагьмусуна. Аллагьу Таала огъар не дей? «Сен бар ва женнетге гир», – дей. Шонча гюнагь этген адам, шонча Аллагьу Таала айтгъан зат этмеген адам, жагьаннемге гирип, яллап чыкъгъан адам, Аллагьу Таала шо заманда рагьмусун гёрсете инсанлагъа: «Сен бар, женнетге гир», – деп айта. Бу адам бара, женнетни къапусуна да эретуруп, гирме де гирмей женнетге. Оьзю ойлаша: «Я, мен чи ахырынчы жагьаннемден чыкъгъан адамман. Женнетде магъа ер болмасмы экен деп, уже бары да онда яшай, оьзлени арив яшавунда, магъа болмасмы мунда деп, ер къайтып гетип бара. Бу билме де билмей, Аллагьу Таала гьазир этген затны, оьзюню ойлашагъан затларына тынглап гетип бара къайтып. Аллагьу Таала къайтып айта огъар: «اذهب فادخل الجنة», – дей. «Сен бар, гир женнетге», – дей. Къайтып, къардашлар, бара о эшик авына эретура, къайтып, ойлашып, шолай магъа ери ёкъдур деп къайтып гете тура. Уьчюнчю гезик Аллагьу Таала гете турагъанда айта: «اذهب فادخل الجنة», – дей, «فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها», – дей. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала не деп айта? Аллагьны рагьмусуна къарайыкъ, къардашлар. «Сен бар, женнетге гир», – дей. «Сагъа женнетде дюнья чакъы ер бардыр», – дей. «Ва дюнья чакъы дагъы да 10 къат, 10 керенге артдырылгъан дагъы да ер бар», – дей, къардашлар. Ахырынчы жагьаннемден чыгъагъан адам. Биринчи гиреген адамгъа дагъы да не зат онгаргъан экен, къардашлар, Аллагьу Таала? Ахырынчы жагьаннемден чыгъагъан адамгъа мунча Аллагьу Таала ниъмат бере буса, дюнья чакъы, дюнья чакъы дагъы да 10 керенге артдырып ер бере буса Аллагьу Таала. Ойлашып къарайыкъ, къардашлар, Аллагьу Таала нечик рагьмусу бар бизге. Биз Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этип, Аллагьу Таала бизге айтагъан затны этмейли юрюсек, нечик жавап берербиз, къардашлар? Аллагьу Таала мунча рагьму бизге гёрсетегенде, биз шюкюрлюк этмесек, Аллагь янына о да бизге жавап берме тюшежек, къардашлар. Пайхаммар, бу адам, гьали Аллагьу Таала бугъар айтгъанда: «Сен гир женнетге, сагъа дюнья чакъы ва 10 керен артыкъ ер», – дегенде, бу адам ажайып бола. Гьали бу Аллагьу Тааланы рагьмусун англамай тура. Бу Аллагьу Таалагъа сорай: «أتسخر بي أو تضحك بي وأنت الملك», – дей. «Я Аллагь, сен мени мысгъыллаймысан, сен кюлеймисен мени уьстюмден?» – дей. Аллагьу Таалагъа олай сыфаты бар, къыйышмай, къардашлар, кюлеп мысгъылламагъа. Аллагьу Таала бары да айтгъан зат, Аллагьу Таала берген зат, болагъан зат. О англамай чы да, къардашлар, о Аллагьны рагьмусун. «Я Аллагь, сен мени уьстюмден кюлеймисен, мысгъыллаймысан мени?» – деп айта. Инанып битмей, къардашлар, ахырынчы жагьаннемден чыкъгъан адам, шолай Аллагь шону женнетде шолай уллу ерлер бере деп, уллу ниъматлар онгаргъан деп. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны шо вакътиде шо адам, шо Аллагьу Таала сорагъанда: «Я Аллагь, сен мени мысгъыллаймысан?» – дегенде, Пайхаммар асгьабаланы янына кюлемеге башлагъан. Оьзю де шо адамгъа ажайып болуп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кюлеп, тишлери де гёрюне эди, асгьабалар айта. Шо адам англамайгъан саялы шо Аллагьны рагьмусун, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кюлеп, о адамгъа шолай сююнген. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны дагъы да гьадиси бар: «إن في الجنة لشجرة يسير الراكب الجواد المضمر السريع 100 سنة ما يقطعها», – дей. Гертиден де, женнетде терек бардыр, дей. Атгъа да минип, бек чабагъан атда адам чабып йиберсе де инсан, шо женнет ичинде, терек тюбюнде, салкъынлыкъда, шо ат шо терекни ёлун оьтмес, дей, 100 йыл гетип де. 100 йыл гетгенде де оьтмес, дей, къардашлар. Ойлашып къарайыкъ, терек, бек гючлю ат чабагъан ат 100 йылгъа оьтмеге нечик уллу терек болма тарыкъ. Арты-алды ёкъ. Муна Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъанлай гьадисинде: «Гёзлер гёрмеген, къулакълар эшитмеген ва башына, оюна гелмеген» деген затлар муна гьана, къардашлар. Бизин оюбузгъа да гелмей шу затлар, тек токъташылгъан гьадислер, гелген Къуран аятлар, бирине де шеклик ёкъ, къардашлар. Ондан биз Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этип, рагьмулу Аллагьгъа, биз дагъы да бек кёп ибадат этме тарыкъбыз. Шо женнетни къазанагъан кюйню Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны дагъы да гьадиси бар, къардашлар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Шу дюньяда гюн чыгъып, гюн батагъан чагъы нечакъы ер бар? Шо гюн чыгъып, гюн батагъан чагъы ерден женнетде шо атагъан окъну нечакъы размери бар, ер шо къадары. Муна шунчакъыдыр, кёп болса шулайдыр. Шо женнетде шунчакъы ер яхшыдыр, – дей, – шу дюньяда гюн чыгъып, гюн батагъан чагъы ерден эсе», – дей, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, бизге сююнч хабар. Бизге Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун берип, биз женнетге гирсек, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Сиз женнетге гиргенде, женнет агьлюлер гиргенде, – дей, – тавуш гележек, – дей, – сиз яшагъыз, оьлмежексиз бирт де. Сиз савлукъ булан яшагъыз, аврумажакъсыз бирт де. Сиз жагьил къайдада туражакъсыз, – дей, – жап-жагьил къайдада, къарт болмажакъсыз, – дей. Гертиден де сизге Аллагьу Таала бары да ниъматланы бережек, сизин юрегигиз сюеген, жаныгъыз сюеген, и бир затдан да сизге магьрюм, сиз бир затдан да магьрюм къалмажакъсыз, дей. Бизин юрегибиз, къардашлар, не зат сюйсе, Аллагьны рагьмусундан женнетге тюшсек, биз, къардашлар, Аллагь биз сюйген затны бизге барын да бережек. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн асгьабалар булан олтургъанда, арив ай шавла берегенде, айгъа да къарап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню асгьабаларына: «Гертиден де сиз Аллагьны ачыкъдан гёрежексиз, – дей, – ахыратда, женнетде, шу мен айны гёреген кюйде ачыкъдан», – дей. Ону маънасы тюгюл ай йимик гёрежекбиз деп. Пайхаммар англатма сюе, ачыкъдан биз гёрежекбиз деп, бир зат да бизге яшынмажакъ. Аллагьны гёрежекбиз, дей. Дагъы да бир гьадисинде айта, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Аллагьны гёрмекден уллу ниъмат ёкъдур, – дей, къардашлар, – женнетде. Аллагьны гёрмекден дагъы уллу ниъмат ёкъдур», – дей. Нечакъы тюрлю-тюрлю ашлар болсун, тюрлю-тюрлю ичеген сувлар болсун, тюрлю-тюрлю ниъматлар болсун, къардашлар, тек Аллагьны гёрмекден уллу ниъмат ёкъдур. Дагъы да бир китапларда гёрген эдим, къардашлар, Аллагьу Тааланы гёрген сонг инсан женнетде, бир керен гёрген сонг айтар, дей: «Я Аллагь, шу магъа женнетдеги бир зат да тарыкъ тюгюл, дагъы да бир керен оьзюнг гёрсетгин, я Аллагь», – деп айтар, дей. Къардашлар, къарагъыз, женнетде нечакъы уллу ниъматлар бар, шону да къоюп, «Аллагь, сени дагъы да бир керен гёрер эдим, гёрсетгин, я Аллагь», – деп айтар, дей. Нечик уллу даражадыр Аллагьны гёрмек, къардашлар. Аллагь барыбызгъа да, я Аллагь, насип этсин Аллагьу Тааланы гёрюп, барыбыз да Пайхаммарына алайгьиссалату вассаламдан женнет агьлюлерде болмагъа, я Аллагь. Къардашлар, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар дагъы да. Онда айта: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر», – дей. Гертиден де дюнья муъмин адамгъа туснакъ йимикдир, дей. А капир адамгъа буса женнет йимикдир, дей, къардашлар. Муну англамайгъан адам ёкъдур мунда. Но ким биле де, айтып къояйым. Бусурман адам бу дюньяда къыйынлыкълар гёре. Гьали туснакъда адам нечик къыйналадыр, шолай бусурман адам бу дюньяда къыйнала, гьар тюрлю къыйынлыкълар гёре, бир балагьлар бола, аврувлар бола, капирлер де гёре озокъда. Но бусурманлар йимик бу сагьат къарасагъыз, гьукуматгъа къарасагъыз, бусурман бар да ерде къыйналып тура бусурманлар, къардашлар. Ачыкъдан гёрюнюп тура бар зат. Аллагьу Таала бизге шону сынав йимик берген, къардашлар. Шо себепли Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, бизге туснакъ йимикдир муъмин адамлагъа. Ва женнетдир капирлеге. Неге тюгюл, капир адам Аллагьу Таала гьарам этген затгъа, гьалал этген затгъа гьайы да ёкъ. Къарама да къарамай, я мен оьзюм сюйген зат этемен деп этип тура, къардашлар. Шо себепли шо женнет йимик гёре бар затны. Тек ахыратда, къардашлар, бар зат башгъача болажакъ. Капир адамгъа, наоборот, болажакъ туснакъ, жагьаннем болажакъ. А бусурман адамгъа буса женнет болажакъ. О себепли, къардашлар, бизге сабурлукъ этме тарыкъ шу дюньяда. Къардашлар, муну неге айтаман мен? Неге тюгюл, бизге гьали бизин заманда озокъда бек къыйын заман бар. Бары да дёрт де ягъыбыз да, къардашлар, гьарамдан толгъан. Ону бирев де ёкъ деп де айтып болмай. Барыбыз да кёп арив гёребиз, къардашлар. Бизге болгъан сайын чыдама тарыкъ, сабурлукъ этме тарыкъ, Аллагьу Таалагъа тилеме тарыкъ. Бизге бир-биримизге эришме тарыкъ тюгюл, бир болма тарыкъ. Женнетге гиргенде нечик бир болгъанда йимик, шолай бизге шу дюньяда да бир болуп, къардашлар, бирче туруп, дослукъ булан яшамагъа тарыкъ, къардашлар. Эгерден гьали биз, гьарибиз иш этме сюемсек, масала учун, сорав берип къоюп болар адам оьзюне: «Мен чи бу сагьат шу гьарам эте тураман». Адам болмай буса шу гьарамны къоюп, «Мен чи бу сагьат гьарам иш эте тураман, шу 5 минут, 10 минут, бир гюн болуп къалсын, къардашлар, я бир ай болуп къалсын, бир ай, 10 гюн болсун, шо леззет учун, аз заман ичинде болагъан леззет учун, ички болсун, зиналыкълар болсун, шо бары да уллу гюнагьлар болсун, шо аз заман саялы, къардашлар, биз ахыратны тас эте турабыз», — деп шо ойлашма тарыкъ бизге. Шо эте турагъанда оьзюбюзге сорав берме тарыкъ: «Я, мен тас этмей тураман, тас эте тураман чы мен ахыратымны 5 минут леззет учун», — деп. Дагъы болмагъанда, янгыз барыбыз да, гьарибиз олтуруп, янгыз уьйде ойлашма тарыкъ. Алдынгъы валилер, Аллагьны салигьлери, Аллагьны уллу болгъан къуллары янгыз ерде олтуруп, шолай ойлаша болгъан. оьзюню этген гюнагьларына, оьзю этме сюеген гюнагьларына олтуруп, ойлашып, тавба этип, токътата болгъан оьзлени. Янгызлыкъда, къардашлар, бираз енгил бола инсангъа оьзюн ойлашдырып токътатмагъа. Масал учун, гирип, янгыз ерде олтуруп, инсан бола ойлашып: «Я, мен шу гьарам ишни эте тураман. Я, шону этсем мен, мени шо леззетим 5 минут болар, 10 минут болар». Тек китаплар гетмей чи, къардашлар. Шолай оьзюбюзге сорав берме тарыкъбыз. Олтуруп, янгыз ерде, яда буса бир ерде, межитде, бир ерде олтуруп, биз ойлашма тарыкъбыз. Я, мен этеген леззет гетежек, тек язгъан малайиклер китапларда гетмежек. Ахыратда бары да ачыкъ болажакъ. Леззет, къардашлар, артда къалажакъ. Леззет болду, гетди. Тек китаплар гетмежек, къардашлар. Китаплар алда болажакъ. Алда къайда? Ахыратда болажакъ, къардашлар. Леззет къалды. Тек ахыратда о китаплар бизге ачылынажакъ. О заман биз гьёкюнежекбиз, къардашлар, оьзюбюзню заманында токътатмасакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге шу гьарам ишлени къоюп, женнет агьлюлени амалларын этегенлерден бизин этсин, я Аллагь. Гьали шюкюрлюкню гьакъында айтгъанда, къардашлар, айтма сюемен, ахырда биз, булай къараса, башыбызны гётермейли ибадат этме тарыкъбыз. Гьали бизге шолай Аллагь ибадат этип турма тарыкъбыз. Гьали сиз неге деп сорасагъыз магъа, мен айтып боламан, неге тюгюл Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю пайхаммар да болуп, шюкюрлюк этип тургъан. Сав оьмюрю шюкюрлюкнен гетген. Бизин анабыз, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассаламны къатыны Айшат радияллагьу ангьа гелтиртеген гьадис бар. Къардашлар, тынглайыкъ. Айшат айта радияллагьу ангьа, ондан гелеген гьадис. Пайхаммар, дей, алейгьиссалату вассалам, гьар гече туруп, къардашлар, гьар гече туруп ибадат эте эди, токътамайлы сав гече. Ибадат эте туруп, аякълары шише эди, дей, табанлары ярыла эди, къардашлар. Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассаламны. Айшат сорай Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа: «Лима таснау гьаза, я Расулаллагь?» – дей. «Неге этесен, не зат саялы этесен, я Расулаллагь?» – дей. «Не учун этесен мунча ибадатны?» – дей. Къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам пайхаммар да болуп, шафаатны есиси де болуп, гьавузну есиси де болуп, женнетде уллу макъамны алып, бары да зат Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа гече ибадат эте токътамай. Уммет учун тилей. Аллагьу Таала гечмекни тилей, къардашлар. Айшат сорай: «Ва къад гъафараллагьу лака ма такъаддама мин занбика ва ма тааххар», – дей. «Аллагьу Таала сенден гечди бары да гюнагьларынгны, я Расулаллагь. Неге этесен шо затны?» – дей. «Не учун этесен?» – деген зат айта, къардашлар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, къардашлар, тынглайыкъ: «Афала ухиббу ан акуна абдан шакуран», – дей. «Мен Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этегенлерден болма сюймейменми?» – дей, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю Расулуллагь да болуп, шюкюрлюк этегенлерден болма сюймейменми?» – дей, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю токътамай ибадат этген буса, шо саялы биз де тарыкъ тюгюлбюзмю, къардашлар? Бизин маишатыбыз да бар, бизин дюньябыз, бар затыбыз бизге ачылгъан, бары да ниъматлар ачылгъан. Я, гече-гюн ибадат этмей бусакъ да, къардашлар, жамаат намазлагъа юрюме башлайыкъ, къардашлар. Илму охума башлайыкъ, Къуран уьйренмеге башлайыкъ. Башгъа-башгъа тюрлю ибадатлар этме башлайыкъ. Заман ёкъ деп оьзюбюзню алдатмайыкъ, къардашлар. Шолай женнетни къазанагъан кюйюне къаст этейик, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да бир риваятында гелтирди гьадис. Бир риваятында айта, 100 астагъфируллагь охуй эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бирисинде айта, 70 керен охуй эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О гюнагьлар бар деп айтагъан зат тюгюл, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге уьйрете. Мен охуй бусам, сиз де охугъуз деген зат бизге уьйрете, къардашлар. О саялы Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан затны, Аллагьу Таала айтагъан затгъа табиъ болмагъа Аллагь бизге насип этсин. Къыямат гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шафаатын къазанмагъа Аллагь насип этсин, къардашлар. Шо женнетге гирип, бир-бирибизге къарап иржаягъанда йимик, бир-бирибизге къарап дослукъдан турагъанда йимик, женнет агьлюлерде болгъанда биз, иншааллагь. Шолай бу дюньяда да, къардашлар, эришмейик, ябушмайыкъ дегенлей. Бир-бирибизге къарап иржаяйыкъ, бир-бирибизни гёргенде, шуну гёрмесем де айырмайман деп къачмайыкъ, къардашлар. Шо женнетде татывлу болгъанда йимик, шу дюньяда да татывлу болайыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала магъа да, сизге де пайда берсин шундан. Ва ахиру даъвана анил гьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Баракаллагь, гьажи, Аллагь рази болсун. Гёресиз, жумадан жумагъа емишлер уллу болма башлагъан, емишлер дагъы да кёп берме башлагъан. Молодец, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Женнет деп айтагъан затны гёрдюгюз, нечик затдыр. Барыбыз да биз, биревлер Сибирьге барып ишлей, биревлер эртенден ахшам болгъунча ишлей. Не учун? Бираз рагьат яшамакъ учун. Бираз эркин яшамакъ учун ишлей, къарагъан болсун. Шу женнетде шолай зат. Бираз намазгъа юрюсегиз, бираз чыдасагъыз, женнетни тёрюнде, иншааллагь, айтып гетди сизге. Женнет олай ер. Аллагь сизге де, бизге де насип этсин Аллагь женнетни тёрюнде болмагъа. Бизге мадрасагъа, межитлеге, ёллагъа, кёпюрлеге, халкъ учун не яхшылыкъ бар буса, халкъ учун этгенлеге алгьамлар, къулгьулар охуйбуз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.